убастыбыллаах көрөөччүлэрбит, бар дьоммут! Бу сыл сайыныгар Саха сирин устатын былаһын тухары ойуур баһаардара тураннар, дьон-сэргэ кута-сүрэ айманыаҕын айманна. Саха киһитэ барахсан бултуур, алтыыр күүс-уох эбинэр. Хаарын хампа күөх тыатын кытарарга былдьатан эрэриттэн хараастан, ыксаан, ыгылыйан ууга-уокка киирэ сырытта. Алдьархай аннаан кириитэ дьоно түмтэ. Норуот сомоҕолуутун көрдөрдө. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн өбүгэлэр мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. Бу сыл сайыныгар Нам улууһугар элбэх баһаар туран нэһилиэк дьоно бары кэриэтэ биир киһи курдук улахан уот халҕаһатын утары туруммуттара. Бүгүн Нам улууһа муниципальнай тэриллии сайын устата буолбут ойуур баһаарын утары охсуспут хорсун дьоммутун үөрүүлээх быһыыга-майгыга чиэстиир түгэнэ үүннэ. Манна мустубут бар дьоммутун уонна бу көрөн олорор ыҥырылаах кэлбэтэх ыалдьыттарбытын бу түгэнинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлэтэхпит буоллун. Тылы биэрэбит Хатырык нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгар Юрий Вячеславович Дьяконовка. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара куйаар ситимин нөҥүө көрө олорор көрөөччүлэрбит. То бары билэрбит курдук ити чэй этиннээбитин курдук бу ааспыт сылбыт, ааһан эрэр сылбыт айыныгар сүрдээх улахан уот тураарыттан омут улууһугар арытын бэлиэтиир буоллахха тугар уопсай баҕас баһаар турда бэлиэтигэр муннаттан республика атын улуустарыттан үс уот киирэртэ. Маннаттан биһиги Хатырык нэһилиэгэ туора турбаккабыт эмиэ көхтөөх кыттыыны ылан уоту мулларыыга дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһүү ас-үөл өттүнэн күүстээх көмө оҥорбута. Онтон этэн тураммын мин нэһилиэгим дьонугар бу үлэҕэ кыттыспыт дьоҥҥо нэһилиэк дьаһалтатын тус бэйэм ааппыттан барҕа махталбын этэбин. Оннуттан инникитин даҕаны биһиги Сахабыт сирин айылҕатын, Наммыт улууһун, бөһүөлэкпит баар суох айылҕатын харыстыырбытыгар эмиэ хас биирдии үөрүүгэ буоллун, кыһалҕаҕа буоллун түмсүүлээх буолуоххайыҥ, онно инникитин маннык күүстээх үлэни ыытыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Благодарственным письмом главы муниципального образования Намский улус за активное участие в организационных работах по борьбе с лесными пожарами во время чрезвычайной ситуации на территории Намского улуса наградить Игнатьеву Анисию Николаевну, индивидуального предпринимателя. Гуляеву Навину Владиславовну, индивидуального предпринимателя. Макитову Аглаиду Алексеевну, председателя жильсовета. Петрову Ольгу Ивановну, начальника Тюрбе-Бели. Прокопьева Петра Петровича, индивидуального предпринимателя. Лоҥхо Сыдьаайа Хатыс кыһа председателя общества Аохай. Благодарственным письмом главы муниципального образования Хатырыкский наслед за активное участие в локализации и ликвидации лесных пожаров во время чрезвычайной ситуации на территории Намского улуса наградить. Коллектива Хатырыкской э, школы имени Максима Кирилловича Амосова, директор Павел Петрович Тимофеев. Коллектив МБДО Центр развития ребенка, детский сад номер 2 Кескиль, заведующая Екатерина Семеновна Заровняева. Коллектив МБДО детский сад номер 1 Корячайна, заведующая Софья Петровна Новгородова. Коллектив ДНТ Дом народного творчества «Сайдам», директор Елена Владимировна Ефремова. Благодарственным письмом главы муниципального образования Хатырский наслед за активное участие в локализации и ликвидации лесных пожаров во время чрезвычайной ситуации на территории Намского улуса наградить Дьяконова Станислава Александровича. Кукукова Владислава Владимировича. Кима Василия Николаевича. Корякина Никита Ивановича. Левина Михаила Александровича. Мухина Петра Мартыновича. Маркова Илью Андреевича. Парникова Айдына Егоровича. Попова Альберта Александровича. Павлова Владимира Иннокентьевича. Петрова Григория Афанасьевича. Собакина Василия Егоровича. Слепцова Игоря Анатольевича. Степанова Айтала Петровича. Скрябина Таила Григорьевича. Татаринова Иннокентия Афанасьевича. Чипалова Дмитрия Николаевича. Ощепкова Петра Петровича. Кэккэ биричинэнэн кэлбэтэх табаарыстарбытыгар бу махтал суруктара, аадырыстара булуохтара диэн эрэнэбин. Тэриллии баһылыгын тыатын хаһыаччыларын хайысхатыгар солбуйааччытыгар Филипп Васильевич Николаевка. Басыллаах Хатырык нэһилиэгин олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт. Ити үөһээ тэнэһэрбиттэрин курдук быйылгы айыммыт хаһааҥҥы да кылгандаар итии айым буолан ааста, кайдык Ол курдук бүтүн республика үрдүнэн бу биһиэхэ Наммыт улууһугар даҕаны улахан ойуур баһаардара турдулар. Ити эппиттэрин курдук биһи улууспутугар 29 ойуур баһаара бэлиэтэммит буоллаҕына, ити ааспыт сылтан тэннээн ылан көрөр буоллахха, ааспыт сылга 57 ойуур баһаара бэлиэтэммитэ. Ол да буоллар икки төгүл, төһө да икки төгүл кыра ойуур баһаара буолбутун иһин иэнинэн, бу уот барбыт иэнинэн кэннээн көрдөххүнэ, быйылгы сылбыт ааспыт сыллаар 18 төгүл улахан сири уот былдьаата. Онон бу ойуур баһаардарыгар тас да өттүтүттэн бу биир дойдулаахтарбыт да өттүлэриттэн сүрдээх элбэх күүс-көмө бөҕөтө оҥоһулунна, үлэ-хамнас бөҕөтө барда. Онон бу бар дьоммутугар барыбытыгар эһиэхэ чуолаан бу эмиэ Хатырык нэһилиэгин олохтоохторугар барҕа махталбытын биллэрэбит күүс-көмө буолбуккутугар. Онтон инньэ этэн тураммытыттан өссө тугул бу Хатырык нэһилиэгин олохтоохторугар бу манна кэлэн мустан олорор биир дойдулаахтарбытыгар бу уоту кытта ойуур иһэ уоту кытта киирэн утары охсуспут дьоммутугар уонна таһыттан көмө оҥорбут материальнай да буоллун иин араас хайысхаларынан да буоллун көмө оҥорбут биир дойдулаахтарбытыгар улууспут баһылыгын Юрий Киркевич аатыттан улуус Советын депутаттарын ааттарыттан уонна тус бэйэм ааппыттан барҕа махтал тылларбытын тириэрдибит. Благодарственным письмом главы муниципального образования Намский УЛУС за активное участие в организационных работах по борьбе с лесными пожарами во время чрезвычайной ситуации на территории Намского улуса наградить Игнатьеву Анисию Николаевну, индивидуального предпринимателя. Макитову Аглаиду Алексеевну, председателя женсовета. Петрову Ольгу Ивановну, начальника ФСБ Бели. Прокопьева Петра Петровича, индивидуального предпринимателя. Таким же письмом Гуляеву Намину Владиславовну, индивидуального предпринимателя, Лолхо Сыджая Хатыскына, председателя общества «Агохай». Благодарственным письмом главы муниципального образования Намский улус за активное участие в локализации и ликвидации лесных пожаров во время чрезвычайной ситуации на территории Намского улуса наградить коллектива Хатырыкской СОЖ имени Максима Кировича Амосова, директор Тимофеев Павел Петрович. Коллектив МБУ Дом народного творчества «Сайдам», директор Елена Владимировна Ефремова. А также Ленина Михаила Александровича. Коллектива МБДО Центра развития ребенка детский сад номер 2 Кескиль, заведующая Заровняева Екатерина Семеновна. Коллектив МБДО детский сад номер 1 Корячена, заведующая Софья Петровна Новгородова. Благодарственным письмом главы муниципального образования Намский Луз за активное участие в локализации и ликвидации лесных пожаров во время чрезвычайной ситуации на территории Намского улуса наградить Дьяконова Станислава Александровича. Кима Василия Николаевича. Мухина Петра Мартыновича. Парникова Айдына Егоровича. Скрябина Таила Григорьевича. А также Кудукова Владислава Владимировича, Корякина Никита Ивановича, Маркова Илью Андреевича, Попова Альберта Александровича, Павлова Владимира Иннокентьевича, Петрова Григория Афанасьевича, Собакина Василия Егоровича, Слепцова Игоря Анатольевича, Степанова Айтала Петровича, Татаринова Иннокентия Афанасьевича, Чипалова Дмитрия Николаевича, Ощепкова Петра Петровича. Также благодарственным письмом главы муниципального образования Намский улус за активное участие в организационных работах по борьбе с лесными пожарами во время чрезвычайной ситуации на территории Намского улуса наградить Лоҥхо Сыдьаайа Хатыскыга, председателя общества Оһуохай. Благодарственным письмом главы муниципального образования Намский улус от имени Юрия Иннокентьевича Слепцова благодарственное письмо награждается Юрия Вячеславовича Дьяконова, главы МО «Катарский наслед». Дорогие друзья, благодарственным письмом главы муниципального образования НАМС Катырынский наслед за активное участие в организационных работах по борьбе с лесными пожарами во время чрезвычайной ситуации на территории Намского улуса наградить Лоҥхо Сыдьаайа Хатыскыга, председателя общества Оһуохай. Тылы биэрэбит Нам улууһа муниципальнай тэриллии ойуур хаһаайыстыбатыгар начальнига Матвей Семенович Жирковка. Хатырык нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ. Так, бу билин этиллэн ааспыт курдук Филипп Васильевич эппитин курдук бу ааспыт сайын Нам улууһугар кураана бэрт буолан улахан ойуур баһаардара туран аттылар. Биһиги оройуоммута бырах бу республика үрдүнэн барытынан туран атта. Вот. Ону умуруруга ол буоту ликвидацияларга хайырга бу олохтоох нэһилиэнньэтэ элбэх киһи таххан үлэлээтэ быйыл. Быйыл ОСН баһайын баһар кэмнэригэр 2 тыһыынчаттан таха киһи үлэлээн аста бу баһаардарга барытыгар. Техника уота үлэлээтэ, хайата. Аны бу билигин этиллибит наҕараада бу дьоннорго махтал сурук туппут дьоннору барыларын эҕэрдэлиибит, лесничество таатыттан, тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Аны махтаныы этибит олорго. Инник дьоннор баа буоланыттан бу ойуу баһара киэҥник тэрийбэккэ, хайҕабакка бу биримэтаххан үлэлээнэр умуруллуттан умурутах бите. Вот. Уонна така баһар умурурутаттан Халаалаах үлэ, мээнэ ыллын да ылан үлэ умурара эспэккин, онно киһи этэ-сиинэ эрэйэр, техникаҕа дьанар хайыыр. Суола-ииһэ уох ирдэринэн сылдьаллар. Уонна таһаамай главное туох буолар? Хайын дьон хаамай оттуу сылдьар кэмигэр буолар баар. Ону бэйэлэрин үлэлэрин хаалларан тураннар дьон бу ыҥырыы буолбутар бу маннык наҕараадаламмыт дьоннор ааттара инник дьоннор баа буоланнарыттан бу ой бу баһарын кыайан кэллэхпитчэ. Ол оннук этэн туран оттон бу махтал сурук кэлэн аҕалан туттараары турабын. Именно нэһилиэк дьонугар диэммин бэйэм трактан аатыттан ону баҕа сааҕын иһитиннэрбин көҥүллэн. Благодарственное письмо, уважаемые жители Хатырыкского наслега, от имени коллектива Намского лесничества и от себя лично выражаю искреннюю признательность и благодарность за активное тушение участие в лесных пожаров Намского улуса. Благодаря вашей сплоченности и быстрому реагированию при тушении лесных пожаров удалось сохранить нашу родную природу. Спасибо вам за проявленную исключительную самоотдачу, выдержку, героизм и патриотизм в сохранении лесных богатств. Вы сделали неоценимый вклад будущему поколению нашей республики. Желаем вам крепкого здоровья, душевной гармонии, оптимизма, процветания и достижения всех намеченных целей. Спасибо за сотрудничество. Коллектив Намского лесничества. Бу махтал суруга баһаалыста Хатырык нэһилиэгин аҕа баһылыга туттарарбы көҥүлэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэнинэн эҕэрдэлиир Хатырык нэһилиэгин Махсым уолаттара вокальный ансамбл ырыаһыта Егор Местников. Ол эрэн кимдэ билбэттиинилэр дьоллору Арайбатын дьарым дьолум баҕарым Атын дьарым толору дьолум Лабат налыттан истии сабатылым Икки сүрэх тэбэр кэмнэрин Сипсийэн ыраах үрдүккэ көтөр Сипсийэн ыраах үрдүккэ көтөр Уолатталга курдаттыы ситтэрэ Убалыы дайаллар ыраахайхалланна Ол эрэн кинилэр сипсийэ хаала Тапталлары биир хатын чараҥнара Хатын чараҥ толору дьоһун Лабатын налытан истии сабатытын Икки сүрэх тэбэргэннэрин Сипсийэн ыраах үрдүккэ көтөр Сипсийэн ыраах сүрдүккэ көтөр Куйаас күннэр ойуур баһаардарын кытта охсуһууга төһө да уустуктары үөскэттэллэр, бары нэһилиэктэр туруулаһан туран баһаары утары охсуһан, ийэ сирбитин, баай хара тыабытын төһө кыалларынан харыстаатыбыт. Махтал буоллун хорсун эр бэртэрбитигэр, ас астаан ыыппыт кэрэ аҥардарбытыгар, үбүнэн араас малынан көмөлөспүт урбаанньыттарга, кырдьыгы даҕаны бар дьоҥҥо алдьархай кэллэҕинэ, бары даҕаны түмсүүлээх буоллахпытына, кыайыылаах буоллахпытына буоларбытын биһиги бука бары биллибит. Онон күндү бүгүн манна мустубут ытык-мааны бу кэлэн олорор күндү ыалдьыттарбыт, биһиги бу баһаарга охсуспут эр бэртэрбитин, кэрэ аҥардарбытын, тэрилтэлэрбит салайааччыларын, үлэһиттэрин, бүтүн нэһилиэкпитин бука барыгытын өссө төгүл бу үөрүүлээх түгэнинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ барыгытыгар бу ыраас халлааны баҕарабыт, сыдьаайар күнү баҕарабыт уонна үлэҕитигэр-хамнаскытыгар тахсыылаах, таһаарыылаах, уһун, дьоллоох үлэни-хамнаһы баҕарыахайын, дьоллоох буолуохайын, этэҥҥэ сылдьыахайын.